Lamsok YP o naitongnai takhuk tei bukhuk songno tinini koktwma wngkha, je kwbangkuk viral wngwi tongmani je Assam hasteo Himanta Biswa Sarma Assamni Chief Minister wngwi swmai tangmani pandao chini bubagra thangwi manjakmano twiwi koyekjon ba khoroksa kwnwi BJP netarokni koksil samungno twiwi post khaikha MLA borom gwnang Ranjit Debbarma, bo boni sak baithangni Facebook page o je reaction hai khe ba Facebook page o post rimani, a post no chwng naiwi nailainai, bo o reaction no bo bahai khe post khaikha. Hinkhe boni Facebook page o first o chwng nailainai. Obo wngkha boni Facebook page. Borom gwnang Himanta Biswa Sarma Assamni Chief Minister wngwi swmai tangmani pandao invitation manwi bubagra thangmano twiwi hasteni khoroknwi khoroktham BJP ni neta, petua netarok khuk sitra bai kebeng, tamo wngkha bengaima nukjakha. Borokni kok bai, borokni kok khai BJP no hamjakya hinkhe tangwi pandao thang hinwi hasteni BJP ni neta rok simiya CPIM party ni ojama rokbo kha yokjak je political party ni leader rokni kunu maturity kwrwi, borokno omotwi kok sao tei buino khuk sitra bai bengaio. Bubagrano o pandao manjakna bagwi invitation rihorjakwi no bo thango. Bo simiya North East ni kwbangma juda juda political party ni ojama rok bo pandao invitation manwi phailaikha. Tabuk kok wngkha je khoroknwi khoroktham hasteni jonojati BJP netarok bubagrano twiwi tikkari eba bengaiwi social media eba Facebook twi kok sakha, borok thangnai ADC chongmari Tipra Motha ni candidate rok bai kwbang vote bai mechenjakha, aboni bagwi bwkha yokma hamya kho. Omotwi petua netarok tei phur khaliya tei luku bai bo hamjakgwi manliya. Bwskangni bisi chongmari borokno lukurok tei waisa kaham jobab rwano, hambai. Obo hai khe MLA Ranjit Debbarma reaction hai khe ba boni Facebook page o post khaikha. Hingkhe tinini video o obo hai no wngkha. Hingkhe nirok o post no nugwi bobo hai nirokni bwkhao uansukmung phaikha. O uansukmungno nirok bo haino comments khainani ta pokdi. Hingkhe tinini video aswk wngnai. Jotono hambai, ani o channel no subscribe khai tongdi. Hingkhe ang kwtal video update rwkha hingkhe nirokni thani o notification sokna twi.